Miss Lallawmum. Puina hun ser tuhin Tlanmuol tieng. A school kaipui hai intlana lai hin an nei mek. Nuna, nun thlalak. Zoa tuhin Tlanmuol panin fepui ta ding a nih. School kaipui haiin intlana an nei. Tlanmuol veng. Nu, hun tawpna tak. Tuhin Tlanmuol lam. Ro inzui mek a nih. Hai. Lai hi Hmarveng Tlanmuol a nih. YMA tlawmngaia thlan changtuhai an nih. Tlangval Rameng lo um a ni lai. Lo um a ni ka ti lai lo um. Tuhin ruong thlan pui mek a nih. An zo. An zo an ta, tuhin. Student khawm an tam. An student chanpui. An muol a liemsan hi poi an tia, vawisun an hun tawpna tak Tlanmuol chen an hung tawi awm. Hung inthla ding a nih. Hun ser tawi te hei hmang ei ta hi. Tlawmngai pawl YMA hai hmalakna zarin hi ruong mawi tak el hai ei hei hmu hi lawm a um a, rawngbawltuhai khawmin rawng ei bawl theina san chu an inpek zona zar a nih ti ei hei hriet a, an chunga khawm lawmthu ei hril ni sien la. Hi mihriem hi ei dam sungin khawvela hin invakvai le beidongin ei um hlak a. Amiruokchu vawisuna ei hmang mek hi lungngai le beidongna ni sienla khawm, a ta ding chun van lawmna a ni lem ding a ni a. Thupuongsuok bung 21 chang 4-a chun, an mita inthawkin mitthli po po hrufai a ta, thina um nawk ta naw ni a, lungngaina dam, ṭap dam, nat dam khawm um nawk ta bawk naw ni a, thil hmasahai chu a bo ta, tiin. Hi taka hin ei rawngbawlpui, ei naunu RV Lallawmum chu lungngaina le beidongna um ta nawna, thina le ṭapnahai, natnahai um ta nawna a fe ding a ni lem ta a. Mihriem mi hringna a chun ei khuo sawtin ngai hle inla khawm, annihai chun an mi hriet phak ta naw a nih. Hi hnuoi rinum neka inhawi lema van Jerusalem thara an min lawisanna hin, vawisuna ei ngaithlak ang khan Lal David chun, ama kuoma ka la fe ve ding a nih a ti ang khan, einihai khawm ei inhnemna le ei unaunu, ei naunu RV Lallawmum kuoma hin ni khat chu ei la fe ve ding a nih. Chu chun mi hnem sienla, iengkim thaw thei Pa Pathienin thlamuongna chu a ta a ni angin a mi pek pei ding a nih. Hi lungngaina le beidongna hin mi ṭhe sienla khawm, Lalpa hnai zuolnain ei hmang pei hi ei nuom tak zet a nih. Tuhin Krista a ei unau RV Lallawmum hi Lalpan thonawkna a ruot huna thonawk ngei dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, hi kan unaunu Krista kan rawngbawlpui RV Lallawmum chu kum tlawmte, kum 10 chau niin Lalpa kuom tieng lakin a hei umna hin kan lungrilhai a barak hai a, Lalpa kan thla a sie a, kan lungngaiin Lalpa kan kun tlawk tlawk el chu a nih. Amiruokchu Lalpa a fena hi kan hei thlirin, i thu thienghlim Thupuongsuok bung 24-a, 21-a ziek ang hin, ṭapna le lungngaina, beidongna um nawna inlawi lem a ni ta leiin, Lalpa, kan lawm a, lawmthu kan hung hril che. Kan inhnemna hin ni khat chu ama kuoma kan la fe ve ding a na tiin, a sung le kuohai khawm nangman hnem thar dingin ka hung ngen che a nih. Lal, khur mawi tak le kuong mawi takhai buotsai pekin a um leiin lawmthu kan hung hril che a nih. Tlawmngai pawlhai khawm thlathlam loin Lalpa an tlawmngaina, hma tienghai khawm Lalpa an rawngbawlna hi malsawmin kei ṭhuoi pei bawk dingin ka hung ngen che a nih. Hi RV Lallawmum kan inthlana hin ni khat chu keini khawm kan la um ve ding a ni a, thina hnein kan la tho nawk ding a nih ti min hriet thar tir dingin ka hung ngen che. Vawisuna hi lai thlan khura hunghai po po hin tho nawkna ni ropui ei Lalpain a hung buotsai huna taksa danglamna le tho nawk seng dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le kei ṭhuoina ditum tak chu ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen. Hun ei hmang zo ni raw se. Hung en ro le, naupanghai ha. Hung en ro le. Thura, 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 fe ei tiu. Hung thla pei ro, hung thla pei ro. Hung thla ding ding.